Ya, kita masuk part yang kesekian, entah nih udah yang keberapa, 10 kali ya. Yang keberapa nih? Jadi ini mungkin bisa dianggap sebagai part tambahan atau bonus teman-teman karena yang kemarin itu sebenarnya udah selesai, fungsionalnya udah aman semua, klik-klik semuanya udah aman. Hari ini kita pengen tambahin sedikit animasi sederhana dan juga mungkin suara-suara yang makin membuat game kita semakin apa ya, menarik dan juga asik nih nanti buat dimainkan. Oke, kayak gitu. So, kita bisa lihat dulu yang kemarin udah kita selesaiin ya. Misalnya kita coba jalankan dari awal, kita play aja. Namamu siapa? Misal namanya adalah Yusuf. Kayak gini misal. Oke, dia udah bisa nyapa dan ada sedikit cerita. Ini dia deskripsi yang bakal kita jalankan kali ini. Nah, itu dia. Sekarang kita bisa pencet apa nih? Start. Nah, oke, bla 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 di situ. Kayak ini apa nih? Sahur ya. Kita langsung aja yang ini. Setelah subuh, kita bisa yang ini lagi. Oke, kita ya udah klik-klik aja ya teman-teman ya, biar lebih cepet. Aham. Oke, maghrib. Yap, kita pilih yang ini. Oke, pilih yang ini lagi. Oke, pilih yang ini. Iya, iya, iya. Pilih yang ini lagi. Nah, dapat nih teman. Aduh, nih. Perlu kita perbaiki lagi teman-teman yang ini. Ada yang ngasih error nih ternyata ya. Kirain mah kemarin udah oke nih. Oke, ya udah kita perbaiki dulu yang ini ya. Coba kita kecilin dikit teman-teman. Oke, kita udah masuk ke player ya. Nih kalau kalian lihat di sini. Nah, kita perlu menambahkan satu lagi ya. Jadi ketika scene-nya udah di akhir, maka dia akan di tengah-tengah sini. Maka ini kita duplikat aja yang atas ini. Kita taruh sampingnya sini dan scene-nya kita ganti ke scene terakhir, scene 10. Taraweh yang ini go to doang, setnya buang aja. Dan ini X-nya kita ubah dulu teman-teman. X-nya karena kita pengen di tengah-tengah jadi 0. Terus Y-nya kita kasih misal 9 dan 5 misal ya. Kita klik dulu. Nah, itu dia. Bagus, teman-teman. Udah ada di tengah-tengah situ. Harusnya kayak gini ya. Sekarang kita coba jalankan dulu apakah berhasil di sana. Kita play, coba. Misal namanya adalah Yusuf tadi. Iya. Oke, start. Langsung aja. Kita ngasal dulu ya, teman-teman. Ini juga sama. Ini juga sama. Ini juga. Oke, ini juga. Ini juga. Nah, terakhir nih, teman-teman. Boom. Nah, ini dapat ya. Badge-nya energi. Dan dia udah ada di tengah-tengah sini. Oke. Mantap nih. Kayak gini, teman-teman. Hasil akhirnya. Silakan bisa dipastiin semuanya udah aman. Berjalan dengan baik. Nah, sekarang kita mau coba mulai tambahin animasi-animasinya. Oke, kita nanti bakal mulai dari yang halaman depan dulu ya, biar lebih mudah ngaturnya. Dari yang awal, di sini ada tombol play. Nah, ini kita pengen bikin animasi biar seolah-olah itu tombol yang siap, yang apa ya, yang mana kita bisa menyampaikan bahwa itu tombol yang harus diklik. Nah, kayak gitu. Oke, jadi nanti kita bikin kayak besar kecil gitu ya, teman-teman. Jadi kita ke button dulu sini. Terus kita bakal kasih tambahan program ya untuk animasinya. Oke, kita bikin baru di bagian sini teman-teman ya. Ini taruh aja di bawah sini mungkin. Oke. Seperti biasa kita akan pakai green flag. Jadi kita pengen nanti dia terus-menerus besar kecil ya teman-teman. Caranya kayak gini, green flag. Terus kita bakal kasih size-nya dulu segini ya teman-teman. Kalian bisa ke sini set mana ini? Set size by 100. Habis itu kita bakal kecilin dia ya teman-teman. Kita pakai control. Nah, untuk ngecilinnya kita pakai repeat nanti ya. Jadi dia akan apa namanya? Ya sedikit demi sedikit ya apa namanya? Besar kecilnya. Oke.
Nah, pertama kita nanti bakal kecilin dulu. Jadi kita ke looks, terus change size. Oke. Ini biar lebih smooth. Nanti kita kasih coba -1 dulu. Habis itu yang repeatnya ini kita kasih duplicate dan kita bikin 1 dia. Jadi kecil dulu habis itu besar gitu, teman-teman. Ini kalau kalian lihat tuh. Nah, tuh kalian bisa lihat. Tuh. Nih ya, kita klik. Nah, tuh. Tuh. Itu udah cukup smooth, teman-teman. Nah, oke. Sekarang kita akan forever aja biar terus-menerus jalan ya. Nih repeatnya kita taruh sini dan boom. Nah, tuh teman-teman. Sudah bisa kelihatan, tapi kayaknya terlalu cepet ya. Kita kecilin coba minusnya 0,5. Ini chance-nya 0,5 juga. Nah, kayak gini kita coba lagi. Nah, oke, lumayan bagus teman-teman kayak gitu ya. Kalian bisa lihat di sana. Besar kecilnya lumayan apa nih? Nggak terlalu cepet ya besar kecilnya. Dia kecil ya kan. Dikit aja. Oke, seperti ini untuk animasi sederhana buat tombolnya ya. Kalian bisa tambahin kayak gini kurang lebih. Ntar kalian bisa ya kombinasikan atau bikin aja sesuka hati kalian. Oke, gitu. Kita bisa klik play sekarang ya. Untuk kalau selanjutnya ini masih sama. Jadi namanya siapa? Yusuf misal. Kayak gini. Oke. Pilih karaktermu dulu. Kita klik saja karakternya. Start dan oke, nice. Nah, tadi yang di start harusnya juga sama ya. Aku tadi nggak merhatiin. Harusnya dia udah bisa juga besar kecil ya. Coba kita ulang lagi di sini. Ini playnya udah aman. Yang kita kasih Yusuf tadi. Oke. Ntar. Nah, ini berikutnya nanti kita bakal kasih animasi buat ininya ya, teman-teman. Biar dia naik turun. Nah, nih startnya udah aman juga. Udah besar kecil. Nah, sekarang kita mau perbaiki yang player nih. Oke. Playernya kita bakal kasih dia juga kayaknya sama ya, teman-teman. Bentar. Jadi di sini nanti kita harus tambahin biar dia naik turun ya si playernya ini. Nah, nanti konsepnya sebenarnya sama kayak yang tadi ya, kayak yang di start tadi, teman-teman. Kita tambahin dulu event green flag. Di sini mungkin coba kita naikin dikit. Kayak green flag kayak gitu. Habis itu dia harus naik turun ya. Mungkin pertama kita kasih dia turun dulu kayak gini, repeat kayak yang tadi ya, teman-teman. Repeat 10 dia ke bawah dulu berarti ya. Coba kita ke bagian sini, nanti kita akan change Y, teman-teman. Cari tuh, change Y mana? Change Y. Misal kita turunin dikit, karena ini kayaknya terlalu besar kalau satu, jadi 0,5 lagi aja, kayak yang tadi, teman-teman. Ini kita duplicate, terus kita taruh di sini 0,5. Nah, kayak gini. Kita bakal coba dulu. Nah, tuh kalian bisa lihat ya. Oke. Dan di sini juga harus kita set dulu. Ini harusnya bukan green flag, teman-teman, karena dia nanti bakal apa namanya? Bakal mau menjalankan animasi tersebut ketika dia masuk ke halaman ini aja. Maka di sini harusnya kita pakai broadcast, teman-teman ya. When I receive play harusnya. Jadi play itu kan kalau kalian ingat kemarin ya, ini di SC intro ya. Kalau dia udah masuk SC2, screen 2 intro, nah maka baru dia akan menjalankan ini, teman-teman. Oke, itu dia. Nah, sekarang tinggal kita forever aja semuanya. Oke, kita mulai dari sini tuh. Nah, kayak gini, teman-teman. Udah kelihatan ya animasinya. Sekarang kita akan coba ulang dari awal. Bentar, ini kita rapiin dulu, teman-teman. S2 intro mah di sini ya harusnya ya. Oke. Kita coba dari awal dulu, teman-teman. Ini kalian bisa lihat di situ animasinya. Oke, nah dia udah loncat-loncat di tengah-tengah situ. Bisa kita kasih nama lagi. Oke, bla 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 di situ. Yap. Oke. Nah, startnya udah aman. Ini kita bisa klik-klik juga orangnya. Nah, oke. Kayak gini.
Cukup bagus teman-teman, mantap nih. Terus bisa kita start dan aduh dia masih ada animasinya. Nah ini kita harus kita stop dulu nih. Nah coba kita stop di atas ini teman-teman ya. Nih di bagian scene 3. Kalau dia udah masuk scene 3, dia harusnya bakal stop nih teman-teman. Kita ke sini dan ambil aja stop yang ini. Ini bukan stop all ya teman-teman, tapi kita pakai stop all the script in this sprite. Nah ini kita taruh sini. Jadi ketika dia nanti masuk scene 3, maka dia akan stop animasinya tadi. Dan dia akan diem aja di situ. Oke, harusnya kayak gitu ya. Kita akan coba lagi dari awal, play. Kita kasih nama. Oke. Yusuf. Oke, ini juga bisa kita klik, ganti-ganti. Dan kita start, dan boom. Nah, udah stop teman-teman. Oke, kayak gini buat yang si playernya. Cukup bagus tadi teman-teman ya. Hey. Nah, silakan kalian bisa tambahin kalau mau dikasih animasi seperti ini. Berikutnya kita bakal perbaikin juga nih biar nggak kosong ya di bagian sini, di bagian cardnya ini teman-teman. Kalian bisa lihat ya cardnya ini masih kosong. Kita akan tambahkan emoji dulu. Kita ke card, terus custom. Yang di CD intro ya, card intro. Kita kasih teks dulu teman-teman. Oke, kalian bisa ke mana tuh kemarin? Ini kali ya, kita copy coba. Copy, kita ke CD intro, paste aja di sini, dan ini kita ganti teman-teman ya. Jadi intro ya, jadi kita bisa kayak kemarin ya, window, habis itu titik, kalian cari saja, apa ya, say hi, coba hi gitu aja nggak ya, hi. Nah nih, kita taruh di tengah-tengah sini teman-teman. Ntar kok dia yang warnanya kuning nggak ada kah? Coba kita cari lagi yang warnanya kuning. Kayaknya nggak bisa ganti ya. Ya udah deh. Oke. Kayak gini aja. Coba kita geser sedikit, sesuaikan. Bentar. Kita gedein dikit mungkin teman-teman. Oke. Kayak gitu mungkin ya. Cukup bagus. Coba gede dikit lagi. Nah, kayak gini mungkin. Oke, udahlah ya, terserah. Nih, ya udah jadi teman-teman kurang lebih seperti ini doang buat tampilannya ya. Nah, tuh dia. Jadi biar kayak ala-ala sehat gitu aja. Oke, cukup bagus kayak gitu teman-teman. Buat yang halaman introduction-nya udah bisa ada animasi orangnya, terus startnya juga udah oke. Nah, sekarang kita masuk ke sini teman-teman. Animasi berikutnya untuk tombol-tombol ini ya. Jadi kita nanti pengen dia ada apa ya, efek satu persatu nih munculnya. Oke. Nah, untuk itu kita bakal mengatur sedikit ya. Kita akan ubah sedikit program yang kemarin udah kita tambahkan di option A, option B, dan option C. Oke. Kita pengen dia munculnya itu berurutan ya, teman-teman. Jadi dari atas, terus, sorry, yang pertama, kedua, dan ketiga. Oke, kan kalau yang tadi, kalian bisa lihat ya, teman-teman, bahwa dia munculnya itu barengan. Nah, kita pengen dia nanti munculnya satu persatu. Maka kita bakal urutin dari yang paling atas ini, teman-teman. Bangun langsung ke meja makan, terus minta menit lagi, atau menuntut selimut. Maka, kita bisa ke option A, teman-teman. Terus di bagian sini, kita ke setup. Nah, sebelum show, kita harus tahan dulu dia beberapa waktu dulu, teman-teman. Maka, kita bisa pakai namanya adalah wait. Nah, di sini, ya kita tambahin wait satu lagi, teman-teman ya. 1 detik, misal di sini ya. Maka, dia nanti bakal nahan dulu 1 detik, baru akan muncul satu yang ini. Nah, terus yang di option B, kita juga tambahin, teman-teman nih. Kita ke setup dulu. Nah, option B, karena dia setelah apa namanya, setelah si option A ya, maka wait-nya kita tambahin lagi nih, misal 1,5 teman-teman. Oke, 1,5 detik dia baru bisa muncul. Oke, terus yang option C juga sama, kita ke setup dulu. Mana tuh setupnya? Oke, sana kita tambahkan wait. Nah, kalau yang ini mungkin wait-nya 2 nih, karena dia lebih lama lagi. Oke, kita taruh di atas sini.
kita coba lagi teman-teman dari awal. Oke, udah aman. Kita bisa klik-klik saja. Yep. Terus start. Kita lihat ya, apakah berhasil. Pluk, pluk, pluk. Nah, itu dia teman-teman. Sekarang misal kita ganti ke halaman berikutnya. Sama nih harusnya ya. Kalian bisa lihat di sini. Pluk, pluk, pluk. Nah, kayak gitu teman-teman. Ini harusnya sudah bekerja sampai halaman terakhir teman-teman. Oke, kayak gitu untuk pilihan-pilihannya ya. Berikutnya kita pengen tambahin animasi ketika kita klik si pilihannya ini, dia nanti akan membesar teman-teman. Akan kayak ngezoom dan ya, itu adalah pilihan kita. Oke, ya kita pilih itu. Maka untuk itu teman-teman, kita perlu tambahin setiap optionnya nanti ya. Kita bakal mulai nanti dari option A dulu ya, misal di sini. Nah, nanti kita akan mulai biar dia ukurannya lebih kecil lagi, teman-teman. Jadi di setup sini, setup atas itu, teman-teman, kita bakal tambahin dulu untuk size-nya ya, atau ukurannya, teman-teman. Di sini kita set dulu jadi 90, ya kan? Jadi awalnya nanti dia lebih kecil, 90 dulu. Habis itu, ketika kita klik, maka dia nanti akan lebih besar. Akan semakin membesar gitu. Maka kita bisa ke bagian bawah ya, teman-teman, ketika kita klik di sini. When this sprite click ya, tapi yang paling bawah nih, kita scroll paling bawah ya kan. Nah, di bagian paling bawah ini, teman-teman. Ya, kalian bisa lihat tuh, nih sepanjang ini, kalian bisa zoom. Di bagian paling bawah sinilah kita bakal tambahkan sedikit animasinya. Simple aja sama kayak yang sebelumnya tadi, teman-teman, kita bisa pakai repeat di sini. Misal repeatnya berapa kali ya? Misal di sini 10, ya udah kita tinggal kasih aja looks-nya change size by berapa, misal 1 ya kan. Jadi akan semakin besar 10 kali, boom gitu. Oke, ini yang option A. Jadi kita akan coba dulu ya, misal kita nanti pilihnya option A, maka animasinya sesmooth apa. Kita mulai aja dari awal kayak gini. Ini kayaknya terlalu lama ya teman-teman kalau kayak gini. Oke, tunggu aja. Oke, terus kita pilih start dan kita bakal lihat ya option A tadi bekerja dengan baik atau belum. Pluk, pluk, pluk. Nah nih, kalian bisa lihat ya 90 dia lebih kecil dari teman-temannya. Dan kalau kita klik, nah, kayak gitu, set gitu kan. Nah, oke. Tapi kayaknya kurang cepet ya teman-teman dia ininya besarnya ya. Kita coba ulang, kita coba ubah sedikit, repeatnya jadi 5, size-nya jadi 2. Jadi 2 kali lebih cepat teman-teman. Oke, kita akan klik. Nah, tuh dia. Bagus. Kita coba lagi, klik lagi. Plek, plek, plek. Fokus benar kan? Nah, kayak gitu teman-teman. Seharusnya. Oke, maka tinggal kita terapkan aja ke tombol-tombol yang lain, tombol B dan juga tombol C. Tuh, kayak gini. Oke ya, kita ke option B dulu. Caranya sama, jadi ini kita langsung aja geser ke option B dan juga option C. Nah, kayak gini. Kita ke option B dan ini kita geser ke bawah, teman-teman. Aduh, panjang banget nih. Oke, ini kayak gini. Repeat 5, terus di atas di sini kita kasih di setup ya. Kita kasih set size-nya tuh 90, jangan lupa. Yang ini juga sama ya, option C. Nah, ini repeatnya kita pindahin dulu ke bawah sana. Sebanyak ini teman-teman. Nah, ini ya, sini repeat. Oke, aman. Kita sekarang pindah ke setup di atas. Sama, kayak tadi set size dulu jadi 90. Nah, sekarang kita coba dari awal. Kalian bisa lihat di sini siapa namamu. Misal Nabila misal. Oke. Nah, ini bisa kita ganti nih sekarang nih. Sekali-kali pakai karakter perempuan teman-teman ya. Start di sini. Nah, oke, sudah diem di situ, masih ngantuk, tuk, plek, plek. Nah, oke, lebih kecil lagi semuanya ya, 90% semua ukurannya. Di sini kalian bisa lihat di option A dan seterusnya ya, option B juga sama harusnya. Nah, kalian bisa lihat di situ. Terus kita klik misalnya yang B sekarang. Nah, tuh.
makin cakep teman-teman. Misalnya C sekarang ya, plek plek plek. Yang ini tuh bisa juga. Oke, yang atas nih coba kita ambil. Nah, bisa juga. Oke, mana lagi mana lagi? Oke, oh, masih 2 paragraf. Plek plek plek. Yang ini, nah ini bagus sih. Oke, terus plek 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 dan kita tambahin misalnya yang ini baca buku. Oke. Plek plek. Yang ini aduh C lagi nih. Ya, ininya kayak gitu lah ya, teman-teman. Sudah berhasil. Nah, oke. Masih animasi sederhana di situ. Nice. Kayak gitu, teman-teman ya, buat yang tombol-tombol tadi. Kalau kalian amati, tadi harusnya udah bekerja dari tombol paling depan, dari halaman 1 sampai halaman terakhir yang tarawih tadi. Oke, kayak gitu, teman-teman. Harusnya buat tombol-tombol udah cukup seperti itu. Silakan kalian bisa tambahin juga. Oke, berikutnya kita bakal set untuk hasil akhirnya di sini, teman-teman ya. Di bagian halaman terakhir, halaman hasil, kita bakal urutkan nanti tampilannya dari pahala, energi, dan fokus. Jadi kita nanti pengen menampilkan ini satu persatu urut dari hasilnya ini, pahala, energi, fokus. Dia bakal muncul lebih dulu. Nah, untuk itu kita bisa ke backdrop dulu, teman-teman, di bagian sini. Nah, ini kan kemarin udah kita tambahin show nih. Nah, kita kasih jeda dulu di sini biar nanti dia berurutan ya. Kita kasih aja, misal kita pakai weight ya. Kita kasih aja 0,5 biar nggak terlalu lama. Kita duplicate aja. Oke, kita taruh sini dulu, terus ini duplikat lagi, kita taruh bawahnya sini. Nah, kayak gini, teman-teman. Jadi, misalnya kita tambahkan ini ya, teman-teman ya. Misalnya kita klik, nanti dia akan satu persatu bakal muncul. Nah, ini untuk nyobanya agak ribet nih, teman-teman. Coba kita kasih dulu yang ini ya. Yang ini kita jalankan dulu, teman-teman. Oke, tuh kan. Kita reset ya. Ya ampun. Oke, ini biar lebih cepat aja, biar kalian bisa lihat secara langsung. Dan tuh dua plek plek plek. Oke, intinya kayak gini doang sebenarnya, teman-teman ya. Oke, dia bakal nge-hide dulu sebelumnya yang tadi ya di bagian sini. Kalian bisa lihat di sini ya, hide hide hide, tuh kan. Ini kita duplikat aja deh. Coba tuh duplikat, terus kita geser ke kanan, geser kanan lagi. Nah, taruh sini ya. Misal taruh sini. Tuh kalian bisa lihat. Kita hide dulu misal. Oke, tuh dia bakal hilang terus kita jalankan plek plek plek. Nah, satu-satu bakal muncul. Gitu. Nah, berikutnya kita harus set notes-nya ini bakal mulai nulis ketika dia sudah selesai menampilkan seluruh skornya, seluruh hasilnya, pahalanya berapa, energinya berapa, fokusnya berapa, baru dia akan menuliskan notes. Nah, di sini kita mau tambahin satu bantuan lagi, teman-teman ya. Yang bagian sini kita bikin aja broadcast baru. Oke, kalian bisa ke broadcast, terus kita bikin baru. Misal, nah, ini kita geser dulu ke kiri biar kelihatan. Oke. Jadi di sini kita mau pakai broadcastnya yang baru ya. Intinya apa? Kita ngasih tahu bahwa kita udah selesai ngasih skor. Maka caranya kita untuk menuliskan notes. Nah, ini kita kasih aja apa ya, misal notes gitu aja lah ya, teman-teman. Saatnya untuk notes, maka kita kasih oke aja, broadcastnya notes. Dan kita sekarang ke letter. Oke, ke letter, terus kita cari aja yang bagian terakhir di sini, teman-teman. Nah, mana tuh? Nah, ini dia. Tinggal kita ganti aja bukan SC 10 hasil lagi, tapi note. Ini yang paling akhir ya, teman-teman. Jadi nanti dia akan menunggu sampai hasilnya udah selesai, baru dia akan menuliskan notes-nya. Gitu tuh. Oke, kita akan coba dulu, teman-teman. Sekarang di sini caranya gimana tuh kemarin? SC9 tarawih. Aduh. Bentar, teman-teman. Aduh, ini agak aneh ini. Coba. Kita ulang dari awal dulu ya, teman-teman. Terusnya aku cepetin aja. Oke, kita udah sampai sini. Dan ya, plek. Terus bisa kita pilih yang ini misal. Oke, terus tuh, 2, 3. Dan notes-nya bakal muncul setelah hasilnya selesai. Gitu, teman-teman. Nah, cukup bagus nih ya untuk
urutannya dari hasil, terus note. Habis itu terakhir kita akan set juga batch-nya biar nggak tiba-tiba di situ kita pengen dia nanti muncul gitu kan, kayak plek gitu kan. Ada gimana tuh ya? Ntar kita coba aja ya, teman-teman di batch-nya ini. Ya, sebenarnya simpel aja, teman-teman ya. Kita ke batch dulu. Jadi, kalau kalian bisa lihat di batch itu kemarin yang di scene 10 hasil, ada show. Nah, sebelum show, kita harus pastiin dulu dia berada di depan ya, teman-teman. Kita ke logs, terus kita scroll ke bawah, cari go to front layer di sini, teman-teman. Coba kita gede dikit. Oke, go to front layer. Berikutnya, dia bakal set dulu size-nya ya, kita bakal kayak apa ya, animasinya dari gede ke kecil dan dia di tengah-tengah situ. Maka kita pakai ini aja, set size 500 teman-teman. Oke, dari mulai dulu dari awal gede ya kan, terus dia mengecil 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 gitu. Oke, berikutnya kita bakal kasih dulu wait until ya teman-teman. Jadi kita tunggu dulu sampai dia selesai nulis. Kalau kalian lihat di letter tadi kan nih, apa namanya, yang paling akhir yang notes tadi adalah set text-nya to 1. Nah, maka kita juga gunakan yang sama kayak yang kemarin-kemarin teman-teman. Kita pakai wait until, kita ke control wait until. Nah nih, sebelum show dia akan wait until dulu ya, sampai si teksnya sama dengan 1. Nah, ini sama dengan 1. Apa yang sama dengan 1? Yaitu teksnya. Ini dia. Nah, seperti ini, teman-teman. Barulah nanti dia bakal apa namanya? Bakal mengecil ya. Sama kayak yang sebelum-sebelumnya tadi. Kita bisa pakai repeat. Oke, repeat. Mana ini repeat? Repeatnya kita bisa pakai repeat until atau repeat biasa ya sebenarnya, teman-teman. Kalian bebas saja, tergantung, dan juga nanti silakan disesuaikan programnya biar sesuai dengan apa nih, sekarang ukurannya segini teman-teman ya, 35. Jadi nanti silakan teman-teman bisa di apa namanya, disesuaikan aja. Misal kalian pengen nanti sampai 35, ya udah tinggal dikecilin aja sampai 35 teman-teman. Bisa pakai repeat until ataupun repeat biasa. Nah, di sini aku mau pakai repeat until, jadi dia nanti akan mengulang sampai ukuran tertentu ya, teman-teman. Kita kasih operator. Nah, lebih adil kita bisa lebih apa ya, bukan lebih adil ya, lebih mudah. Kita bisa kasih kurang dari 50 misal ya, teman-teman di sini. Apa yang kurang dari 50 yaitu size-nya. Kita cari aja di logs, terus ambil aja size di sini. Nah, masukin di sini, teman-teman ya. Jadi ketika dia akan mengulang sampai ukurannya itu kurang dari 50. Nah, kita bisa ubah ukurannya ya di sini, change size. Oke, kita kasih minus, misal 20 ya kali. Kita coba aja, teman-teman. Apakah bekerja dengan baik? Kita lihat, coba. Ini kita putus dulu ya. Terus kita jalankan. Nah, tuh. Kalian bisa lihat ya. Nah, kayak gini, teman-teman. Kurang lebih. Boom. Nah, ini udah cukup bagus. Tuh. Nah, oke. Lumayan cakep nih animasinya. Jadi tinggal kita sambungin aja di atas. Ntar kita lihat ya, mulai dari awal dulu teman-teman. Nih aku percepat aja. Oke, kita start dan ya harusnya kayak gini, masih sama ya teman-teman. Plak plak plak. Oke. Man. Oke, lagi satu lagi di sini di Tarawih. Oke, yang mana ini, kita coba yang ini aja. Dan nah, itu dia. Aduh, batch-nya. Wah, wah, wah. Dia kenapa tiba-tiba langsung kayak gitu? Teman-teman harusnya mah wait until teksnya sampai dengan 1 loh harusnya. Kok dia tiba-tiba? Ah, ini nggak beres nih, teman-teman. Ntar kita harus perbaiki sedikit. Oke, kita ke batch dulu dan kita lihat di sini, teman-teman, ternyata dia masih scene 10 ya. Maka di sini kita harus ubah dulu jadi notes. Mana tuh di atas notes. Nah, kenapa notes ya? Karena kita harus nungguin dulu broadcast dari sini, teman-teman ya. Broadcastnya ini udah selesai, nampilin hasilnya ini semuanya. Terus notes, dia akan nulis ketika apa? Ketika tadi dia receive-nya notes ya, teman-teman. Broadcastnya. Jadi sama, batch-nya harusnya kayak gitu. Sama ya, when I receive notes, dan dia akan wait until text-nya sama dengan 1. Alias sudah selesai nulis, baru dia akan muncul si batch-nya. Nah, kita akan coba aja, teman-teman, batch-nya kita hide dulu di sini, notes-nya juga kita
namanya, clear dulu dan hasil teman-teman kayak gitu. Kita ke sini apa namanya, break drop di scene 10 kita klik lagi. Nah, aduh, bentar, ini keliru lagi nih teman-teman. Kita hide dulu, base-nya kita hide juga, terus yang notes juga kita clear dulu. Nah, sekarang kita akan coba di backdrop sini scene 10 ya. Udah hasil plug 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 tuh belum muncul badge-nya dan boom. Nah, jadi teman-teman kayak gini nih untuk animasi buat badge-nya. Berikutnya kita mau tambahin suara-suara teman-teman. Yang pertama suara efek dari button ya atau tombol. Jadi kalian bisa ke tombol dulu button di sini. Terus kita langsung tambahin aja. Jadi ketika sprite-nya diklik kayak di sini ya. Ketika sprite-nya diklik maka nanti dia akan ya muncul suaranya teman-teman. Oke, coba kita stop dulu ya. Kita geser ke bawah dikit. Terus scroll ke atas yang ini ya, when this sprite click dia akan menjalankan suara atau mutar suara ya teman ya. Kita ke sound. Kita lihat di sini udah ada suaranya belum? Oh nggak ada ya. Kita ke sound dulu yang ini. Terus kita mau tambahin satu apa namanya? Satu suara ya. Bentar, ini kita cari aja. Namanya adalah cup teman-teman. Coba kalian ketik aja suction cup nih kayak gini. Pluk. Pluk nih kedengaran nggak nih? Harusnya kedengaran ya teman-teman ya. Ya kita klik aja. Iya, kurang lebih seperti ini teman-teman, kalian bisa lihat ya. Ya kayak gini section cut, terus tinggal kita balik ke kode dan kita terapkan di sini when the sprites click dia kita ke sound, terus start sound yang ini teman-teman. Nah oke, jadi kalau kita klik tombolnya harusnya dia akan muncul suara-suara teman-teman. Kalian coba dengerin di sini ya, coba ini kalian lihat pluk. Nah oke, kita ulang, dengerin coba. Nah kayak gitu. Oke, buat tombol udah aman ya. Seperti ini kurang lebih kita bisa masukin lagi. Oke, kayak gini misal. Nah, nih kita kasih efek sekarang teman-teman buat ngetiknya ya. Jadi nanti bakal ada efek ngetik-ngetik gitu. Jadi kita bisa tambahkan suara. Tapi sebelum ke sana kita coba cek juga yang ini ya. Yang tombol startnya harusnya sudah bisa juga. Karena sama ya, kayak ini. Station cup, plug. Nah, kayak gitu. Oke. Sekarang kita akan geser ke sini, teman-teman, di bagian tadi ya, yang ngetik-ngetik, teman-teman. Kita coba aja lagi. Nah, yang ini ya, ngetik-ngetik nih. Jadi kita bisa ke letter sekarang. Habis itu kita bakal pergi untuk nambahin suara-suara tersebut ya. Untuk itu kita harus upload dulu soundnya, teman-teman. Kita bisa ke sound bagian atas sana. Habis itu kita mau upload nih, namanya adalah sound typing. Nih teman-teman nanti bisa upload aja kalau belum ada. Nih ternyata punya aku udah ada. Jadi misal mungkin kita bisa apa namanya silang dulu kalau misal belum ada ya. Nah, ini kalau belum ada kalian nanti bisa upload aja dari file yang udah ada di folder asetnya ya, teman-teman. Oke, misalnya kita belum ada, jadi sini silang dulu, terus kita bisa upload aja ya soundnya. Klik, terus pilih soundnya yang sound typing yang ini ya. Apa nih? Kok SM ya? Harusnya sound ini. Sound typing di sini, teman-teman. Kayak ini oke aja. Oke, seperti ini. Kita kasih namanya sound typing. Kalian bisa dengerin aja. Tuh. Oke. Kurang lebih kayak gini suaranya. Kita bisa stop dulu. Kayaknya terlalu gede ya teman-teman, kalian bisa softer aja biar lebih kalem suaranya. Nah kayak gini mungkin. Oke, kemudian kita tinggal ke kode dan kita play sound aja ya di sini. Sorry, start sound, sorry ini ya. Jadi kita bakal mulai dari input name di sini ya teman-teman, kalian bisa lihat. Kita ambil contoh awal dulu. Caranya cukup sederhana sebenarnya. Jadi ketika dia mulai, maka dia akan start typingnya nih. Start sound, typing, ya kan? Habis itu, karena di sini ada beberapa bagian, nah kita harus akalin nih teman-teman dengan menggunakan volume.
Nah, pertama kita harus set dulu volume di atas ya. Jadi di sini sebelum dia memulai typingnya, volumenya jadi 100 dulu. Oke, nah setelah dia selesai, volumenya jadi 0. Oke, di sini kita kasih 0. Ya kan, sampai wait dia baru setelah broadcast, mana lagi nih? Dia bakal set volumenya lagi, teman-teman. Di sini ya, kita akan set volume. Nih, sebelum dia ngetik lagi. Oke, sampai nanti di bagian paling akhir karena di sini ada wait, maka kita set lagi volumenya jadi 0. Terus sebelum nulis 100, setelah nulis jadi 0 lagi, teman-teman. Nah, kurang lebih kayak gini. Buat kita ngatur biar pas ketika dia ngetik, dia bakal ada suaranya. Oke, sekarang kita bisa coba nih, teman-teman ya. Di bagian awal kita ulang dulu, klik. Oke, siapa namamu? Misal siapa lagi tuh? Tadi siapa? Nah, Nabila ya. Tuh, kalian bisa dengerin. Nah, stop. Nah, tuh kayak gitu. Pas tuh ya, teman-teman. Udah ada suara-suaranya ketika dia ngetik dan menampilkan namanya ini. Oke, seperti ini kurang lebih pengaturannya ya. Jadi intinya apa? Sebelum dia nulis, kita set 100 volumenya, terus selesai nulis 0, dan seterusnya. Kayak gitu. Oke, tinggal kita terapkan untuk semuanya ya, teman-teman. Caranya sama kayak gini. Ini kita biar lebih mudah kita duplikat aja. Aduh, kebanyakan, sorry. Yang ini kita hapus. Terus kita geser aja ke bagian sini yang belum ada, teman-teman. Set volume 0 kita taruh di sini juga 0. Jadi biar langsung ada nanti. Oke, langsung aja kita taruh di bagian sini set volume, terus sini juga. Bentar. Maaf. Salah. Caranya kayak gini ya, teman-teman. Kita duplicate cara mainnya nih. Duplicate. Oke, taruh situ. Ini juga sama. Kita kasih duplicate 0. Oke. Nah, untuk memastikan bahwa yang sebelumnya itu udah stop, teman-teman, kita harus tambahkan stop ya. Di sini kita harus tambahkan stop other script in sprite. Jadi, di atas sana, nah, kayak gini ya, teman-teman. Untuk apa? Untuk nyetop biar suara dari sebelumnya itu udah berhenti. Baru kita mulai suara baru di halaman tersebut. Oke, kayak gini kurang lebih cara kita mengatur suara efeknya ya. Jadi, misal nih di sini kita udah mulai ya, nulisin tulisannya bla bla bla. Oke, dia stop, terus ngetik lagi. Nah, kayak gitu. Terus kita bisa start. Nah, dia udah mulai ngetik juga. Nah, oke. Dia tidak numpuk-numpuk sama yang sebelumnya tadi suaranya. Karena apa? Kita udah stop dulu di atas. Oke, itulah pentingnya kita ngasih stop, teman-teman ya. Maka kita bakal bikin aja kayak gini. Untuk setiap dia ngetik di setiap halamannya. Nah, kita geser ke kanannya lagi. Di bagian set subuh. Ini kita bisa pisahin. Nah, ini kita duplikat taruh di paling atas. Ini kita duplikat taruh di sebelum ngetik. Dan ini terakhir kita duplikat untuk di bagian akhir. Oke, kayak gini. Silakan dilanjutkan untuk semuanya ya, teman-teman. Kita geser ke kanan lagi di bagian sini. Coba kita gedein dikit. Oke. Ini agak ribet nih, teman-teman. Kita kasih stop di bagian atas. Terus set volume di sini. Duplikat aja. Jadi 0 juga di sini. Oke. Kurang lebih seperti ini, teman-teman. Kita geser ke kanan lagi. Geser kanan semuanya. Terus ini kita zoom dikit. Duplikat aja, taruh paling atas. Set volume kita kasih di sini. Terus ini juga sama, karena ini ada dua bagian ya, teman-teman. Kita bisa set volume lagi, sorry. Ini jadi 100 ya. Terus yang ini kita set volume lagi jadi 0. Ya, kayak gini, teman-teman, kurang lebih. Oke, kita geser ke kanan lagi.
Di sebelah sana geser kanan, terus kita kasih stop, duplicate taruh atas, set volume di bagian sini ini juga sama. Nah, itu dia. Oke, kayak gini. Terus geser kanan lagi ya, teman-teman. Oke, ini dia, kita kasih stop lagi di atas, set volume di sini, set volume 0 juga di sini. Nah, oke, geser kanan lagi, geser kanan lagi, geser kanan lagi, dan geser kanan lagi juga. Oke, ini kita juga sama, kasih stop, taruh paling atas, set volume di sini. Terus yang terakhir juga ini sama, set volume lagi buat yang bagian terakhirnya. Oke, geser kanan lagi, teman-teman. Ini juga sama di bagian sini ya. Oke, kita kasih stop other sprite di sana. Di paling kanan ya. Oke, terus volume di sini. Dan terakhir volume 0 kita taruh di bagian akhir sini. Oke, ini yang terakhir ya, yang notes itu, teman-teman. Sip, harusnya sudah sesuai semuanya. Kita akan coba dari awal lagi, teman-teman. Apakah berhasil? Kita kasih nama. Oke, ngetik. Suaranya oke. Man. Iya, kayak gitu. Nah, mantap nih. Ini kita start. Pluk. Nah, oke. Ngetiknya masih aman. Nice. Itu dia, teman-teman. Kita cek dari sampai akhir dulu ada yang masih error atau enggak. Oke. Ya, sip. Nah, kayak gini. Miss. Oke. Terakhir nih. Nah, plok, plok, plok. Nah, itu dia, teman-teman. Sip. Mengetiknya sudah aman semua ya. Sekarang kita akan tambahkan beberapa hal untuk animasi berikutnya yang ini, teman-teman ya, si orangnya ini. Kalau kita klik nanti dia akan ada efek suaranya kayak apa ya? Ya kayak kita ngeklik aja, teman-teman. Oke. Jadi di player sini kita bakal stop dulu. Terus ke player, ini udah ke player kita. Ntar kita akan tambahkan sound untuk picking, alias kita klik si apa namanya si orangnya ini, maka dia akan pick nanti, teman-teman. Simpel aja sebenarnya, kita langsung aja ke sound. Di bagian sini masih kosong ya, kita upload. Cari aja sound picking. Oke, kita open, terus kalian bisa dengerin di sini. Nah, nah kayak gini ya. Tuh, ini bisa kita potong aja. Kita ambil yang bagian tengahnya ini. Coba kita bisa nggak sini? Oh ini, kayak gini. Kita geser ke kanan dikit, sini mungkin. Oke, kita ya ampun, delete. Delete-nya gini, teman-teman berarti. Ini delete. Terus yang ini juga kita delete. Nah, kita masuk intinya aja. Nah, kayak gini. Oke, ini kita delete lagi coba yang bagian awal sini. Oke, ini delete. Nah, tuh. Nah, kayak gini kurang lebih. Oke, kita kembali ke code, terus langsung aja masukin sound play, start sound ya, kalau kita klik di sini. Oke, kita coba. Tuh. Nah, kayak gini kurang lebih. Ya, ini adalah cara kita ngeklik si apa namanya playernya. Nah, ada suara efek kayak gini. Nah, ini makin seru, teman-teman. Oke, ini untuk player simpel aja kayak gitu. Kita coba dari awal play. Nah, nama playernya siapa lagi tadi? Nabila. Oke, ngetik udah aman. Iya. Nice. Oke, sekarang kita bisa klik. Tuh.
Nah, udah ada suaranya juga. Mantap banget nih, teman-teman. Terus kita start. Nah, oke. Nah, ini sekarang di sini, teman-teman. Harus kita kasih efek suara ketika dia tampil satu persatu ya. Kita ke option A. Nah, di sini ya. Kita samain aja kayak yang player tadi, teman-teman. Kita ini kan pakai pop nih. Ya kan, ini kita hapus saja atau langsung tambahin, teman-teman. Kita ke player, kita masukin lagi. Sound picking kita masukin ke dalam option A. Terus option B dan juga option C, samain aja nih. Nah, oke, kita ke option A, udah ada sound picking. Tinggal kita tambahkan code-nya aja, yaitu start sound di bagian sini ya. Nih, setelah dia show di sini, teman-teman, kita tambahkan start sound. Sorry, sebelum show. Ya, di sini sebelum show. Terus option B juga sama, sebelum show kita start sound, picking. Terus option C juga sama, start sound picking. Nah, kayak gini kurang lebih. Coba kita rapiin dulu, teman-teman. Atasin dikit. Oke. Option B juga sama, kita rapiin dikit. Atasin sana dikit. Oke. Option A. Nah, kurang lebih seperti ini. Kita akan coba dulu, teman-teman ya. Dari awal sini. Oke, terus kita kasih nama. Suara ngetik oke. Suara pilih karakter juga oke. Nah, kita akan lihat tadi. Nah, itu dia. Oke, cukup bagus, teman-teman. Terus nanti kita akan tambahkan ketika kita klik si option A ini, teman-teman. Nanti dia akan bisa ngasih efek kayak kita ngeklik tombol start tadi ya. Oke, jadi kita bisa langsung aja masih di option A. Ketika kita klik, maka dia nanti akan ngasih aja ada suara apa tadi? Cup-cup tadi ya, teman-teman. Maka kita tambahin aja ke sound di sini. Terus cari aja cup ya tadi. Kita search cup mana tadi? Yang kayak gini. Nah, oke. Seperti ini option A. Terus kita taruh di option B, option C juga sama. Nah, kita mulai dari option A. Jadi ketika kita klik maka dia akan start sound kayak gini. Suction cup, ya kan? Terus option B juga sama, suction cup. Mana tuh? Nggak ada. Nah, scroll bawah dulu, start sound. Kalau kita klik option C juga sama, start sound kalau kita klik mana? Iya, di sini. Seperti ini kita coba jalankan. Nah, oke. Habis itu juga nanti kita akan tambahin biar ada cekringnya ya. Nah, nih fokusnya ini biar ada kayak kring gitu ya kan. Oke. Sekarang kita bisa tambahin dulu ke bagian card ya. Di card, teman-teman. Kita cari aja sound namanya collect ya. Di sini udah ada bawaannya. Collect, kurang lebih suaranya kayak gini. Nah, oke. Kita klik saja dan kita ke code, terus tambahin aja kring gitu ketika dia apa namanya akan show nanti teman ya, akan switch costume. Maka di sini kita taruh aja setelah go to ya. Nih, setiap pilih dia akan ngasih sound tadi, suara collect. Nah, ini kita kasih aja setelah go to di sini. Terus geser kanan, samain aja teman-teman. Kita kasih YouTube bagian sini, sorry, setelah go to ya. Kayak gini. Ini juga sama. Terus ini juga sama. Geser kanan lagi, ini juga sama. Geser kanan lagi, ini juga sama. Oke, kurang lebih kayak gini, teman-teman. Buat suara yang apa rewardnya ya. Misal kita klik, nah tuh dia. Kalian bisa dengerin tuh. Oke, kita lagi bawahnya. Nah, oke, lanjut lagi. Nah, tuh dia. Dapat tuh. Oke, masih ngetik-ngetik, plek plek plek. Nah, oke. Terakhir di sini apakah bekerja dengan baik? Plek plek plek.
Nah, oke, ini juga kita kasih plug nih teman-teman di sini. Yang bagian akhir ya kita ke backdrop. Di bagian sini kita juga tambahkan ya di sini teman-teman yang show. Maka kita bakal kasih start sound. Tapi coba soundnya kita ambil dulu ya teman-teman. Kita tambahin pick tadi. Pick tadi di mana ya? Di player ya kalau nggak salah. Nah ini dia sound picking. Plug kita ke backdrop, arah backdrop. Nah nih sound pickingnya udah ada. Tinggal kita ke chord, tinggal start sound aja ya di bagian sini sebelum show. Oke, ini juga sama sebelum show, ini juga sama sebelum show. Oke, kita akan coba. Oke, kayak gitu harusnya. Nice. Terus ada note dan juga ada badge. Nah, kita mungkin coba dulu dari awal, teman-teman. Ini aku percepat aja. Oke, ini kita klik dan terakhir, teman-teman. Di terawih, plak. Oke, plak. Kita klik yang ini. Nah, tuh. Plak. Pahala, energi fokus, dan juga note udah berhasil berjalan dengan baik. Oke, tinggal kita kasih aja terakhir animasi, sound effect buat badge-nya ya. Di badge ini, teman-teman. Jadi, nanti kita akan mulai dari sini ya, yang 500. Oke, kita akan mulai suara yaitu, kita coba cari dulu ya, teman-teman. Yaitu suaranya adalah kita ke sound, kita ke sini dan cari aja ya, teman-teman, namanya connect. Connect mana tuh? Nah, kayak gini. Oke, itu connect. Yang kedua adalah sound yang cup tadi ya. Kita cari aja cup yang ini. Nah, jadi buat efek terakhir nanti. Oke, connect dan suction cup. Terus tinggal kita start sound aja di bagian sini ya, teman-teman. Jadi start sound, suction, bukan suction cup nih harusnya. Suction connect dulu, baru nanti yang terakhir di bagian sini kita kasih suction cup. Oke, menunjukkan bahwa dia nanti bakal muncul dengan suara, teman-teman. Coba kita stop dulu, terus kita ini. Nah, kayak gitu. Terus plug di sini. Gitu. Oke. Cukup bagus, teman-teman. Seperti ini kurang lebih. Coba kita ulang lagi. Nah, oke. Plug gitu. Oke. Mantap nih. Mungkin terakhir ya teman-teman, kita bisa tambahkan juga background. Buat backgroundnya kalian bisa download aja dan juga menambahkan beberapa hal atau background pilihan kalian sendiri, terserah teman-teman. Tinggal kita bisa ke sound dan tambahin aja backgroundnya teman-teman ya. Kita bisa upload, terus cari aja yang ini sound background nih teman-teman. Kalian bisa dengerin aja. Nah ini yang waktu itu udah aku kasih contoh nih. Tapi ternyata terlalu gede ya teman-teman. Kita softer aja. Nah kayak gini mungkin. Biar makin asik ya kan. Tinggal kita bikin itu di mana. Ntar ini kita buang dulu. Kita taruh aja di bagian awal-awal sini teman-teman. Nah caranya tinggal bikin mulai baru teman-teman di sini pakai green flag. Seperti ini. Ntar kita rapiin dulu. Green flag, terus kita kasih suaranya tadi ya, play sound until done. Jadi dia harus sampai benar-benar selesai dan kita forever nanti teman-teman. Jadi kalau udah selesai dia akan muter terus. Muter-muter lagi aja tuh ya. Nanti yang di sound ininya. Dan ini bisa kita cut aja ya teman-teman bagian akhir ini. Karena ini nanti bakal biar bisa langsung lanjut ke sound awal lagi. Jadi nggak ada jeda waktunya. Nih coba kita geser dikit. Nah di sini kita delete aja. Nah itu dia. Harus nanti dia akan muter-muter terus. Akan apa ya? Forever loop lah. Sekarang kita akan coba hasil akhirnya seperti apa. Let's go, kita play aja dari awal. Nah, udah ada suaranya. Plug. Nah, ini dia. Kita klik lagi. Nah, ketik lagi. Suaranya udah ada. Ngeklik ngetiknya, keyboardnya ya kan. Tuh. Backsoundnya juga jalan terus. Terus kita bisa ganti-ganti. Plug. Nah, kayak gini misal.
Oke, kita start. Pluk. Nah, tuh udah ada. Terus ngetik lagi. Aha, kayak gini bisa plak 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 muncul satu-satu, tinggal kita klik. Nah, screen gitu kan. Udah dapat tuh satu reward. Plak plak plak. Oke. Screen. Ngetik lagi bla bla bla. Plak plak plak. Screen. Nah, kayak gitu, teman-teman. Ngetik lagi plak plak plak. Plak. Aduh, belum ya. Oke, langsung ngetik di sini. Terus. Nah, itu dia. Nah, screen. Oke, ngetik lagi. Muncul satu persatu. Oke, kayak gini screen, kayak gitu ta. Nah, masih ngetik lagi. Plak plak plak. Oke, nice. Seperti ini, teman-teman. Dan ngetik lagi bla bla bla, plak plak plak. Kita klik satu di sini dan plak plak. Nah, ya. Ini tadi ternyata, oke, sebentar teman-teman, ada yang masih error sedikit di sini ya. Harusnya kita putar nanti, balikin, oke. Kita coba kecilin dulu. Oke, di bagian badge, nah ini ternyata tadi kita kebalik guys. Oke, jadi ini harusnya kita taruh di bagian sini. Nah, sebelum show ya, karena ternyata ada weight-nya. Maka kayak gini kurang lebih, teman-teman. Hasil akhirnya coba kita ulang khusus untuk ini. Nah, itu dia. Baru bener tuh, teman-teman. Oke, seperti ini kurang lebih hasil akhirnya. Selamat mencoba. Jadi di part ini, part yang paling akhir, alias bonus, teman-teman. Udah nambahin beberapa animasi dan juga suara ya. Pertama tadi terkait di button. Ada animasi sederhana yaitu besar kecil. Kayak gini. Terus ada suara juga efeknya. Kalau kita klik maka ada seperti ini. Suction cup kayak gini ya kita pakainya. Terus di player ketika kita di bagian awal tuh milih kita kasih animasi untuk naik turun ya seperti ini teman-teman. Yang ini ya kan forever repeat bla bla bla. Terus juga kita kasih suara kalau kita klik di sini ada sound picking ya plak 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 gitu kan. Oke, berikutnya di card juga kita kasih sedikit suara ya, efek suara di sini pakai collect di sini jadi kayak cekring gitu kan ketika kita dapetin rewardnya. Terus yang di letter juga sama di bagian sini kita tadi tambahkan sound effect teman-teman ngetik ya sound typing kayak gini. Jadi ketika di awal kita set dulu volumenya, habis itu kalau dia udah selesai nulis maka volumenya jadi 0 lagi. Oke, ini cukup sederhana prinsip kerjanya dan jangan lupa ada stop ya di bagian atas biar apa? Biar nggak numpuk suaranya dengan yang belakang. Oke. Terus yang di berikutnya yang option sama ya, ini sama kayak yang si tadi. Cuma tadi juga kita sesuaikan tampilannya, urutannya dari atas ke bawah. Habis itu juga kita kasih sound untuk munculnya pakai picking plak plak plak. Dan kalau kita klik maka akan suction cup. Oke, ada kayak klik gitu ya, klik plak gitu, pluk. Kayak gitu kurang lebih. Terus ini option B juga sama, option C sama dan badge terakhir ya tadi. Ini kita kasih tambahan sedikit bagaimana kita bisa memberi animasi ya dari besar semakin mengecil dan dia akan ada suara efeknya yaitu connect dan juga ada suction cup-nya. Seperti ini teman-teman, selamat mencoba. Buat teman-teman semua yang sudah selesai berarti selamat kalian sudah menyelesaikan satu project secara utuh ya kan dari part 1 sampai part ini kesekian nggak tahu part 10 nih kayaknya ya. Teman-teman, jadi wah luar biasa kalau kalian sudah menyelesaikan dari awal sampai akhir ini. Semoga kalian bisa memahami dan bisa diimprove sendiri, tingkatkan aja segala hal yang sudah kalian coba dan teman-teman harapannya bisa bikin sesuatu yang baru lagi ya kan dengan ilmu sedikit dari aku di sini teman-teman ya. Jadi buat teman-teman yang belum selesai juga silahkan diikuti aja dari awal sampai akhir. Demikian game Ramadan Quest kali ini. Semoga bisa menemani Ramadan kalian sambil berpuasa dan juga sambil belajar bikin game di Scratch. Gitu. Kita jumpa lagi di project-project yang lainnya, teman-teman. Dadah semuanya.